So heddiw dwi'n mynd i dangos i chi sut dwi'n defnyddio loop pedal fi. So dwi'n mynd i dangos i chi beth dwi'n defnyddio fan hyn a sut dwi'n adeiladu fe. fel fi cynhyrchu wrth i fi mynd ymlaen. So mae gen I kind of y basics o be fi eisiau rhoi mewn, ond fi jyst yn chwarae nhw chydig bach yn gwahanol pob tro. So be fi'n defnyddio fan hyn, mae gen I'r Boss RC50 loop station fan hyn, ac yna fan hyn y Zoom G3. Ar y Zoom mae yna effeithiau ar gyfer sain, ar gyfer y gitar, a beth bynnag chi'n plygio mewn. Ac ar y track yna, o'n i'n defnyddio filter delay a hefyd just delay. A wedyn ar fan hyn, mae gen I'r bass wedi'n plygio mewn, a hwn, so mae popeth yn redeg trwy hwn. Ac yna, mae jyst gen I lot o opsiynau wedyn o beth fi'n gallu loopio. Mae jyst dangos yn gyflym sut fi yn adeiladu. Fi jyst yn cael gwared o beth nes I adeiladu o'r blaen. So fi jyst yn gwasgu y record fan hyn.
tro. Just fel na. Stop. A dechrau. Anyway, diolch am ymuno â fi heddi, a gobeithio wnaethoch chi fwynhau.